Maka kalau ada yang berangkat umrah, jana tappesangi iyaro aga sandala Turki, rencong Elizabeth, cere tellu langga, aga ori tellu langga. Engka suro ka ero papputara otti. Ya mo poro bahasa Arab na papputara otti siap buka sappai. Pecceki Google, papputara otti, Google de toni sesa papputara otti. Aga bahasa Indonesia ne ro papputara otti e? Pemutar pisang, majato yang kalinga. Jadi, apa ya? Karena tidak tahu bahasa Arabnya, jadi kita datang kepada penjual di sana, kadang kagak pakai mubalu e. Ya. Jadi, nama pabbalu pusa to, aga itu muaseng. Jadi, Bapak Ibu sekalian, kalau ada yang berangkat umrah, aja namu pasangi makkoro. Ya, saya tutup ya, saya tutup dengan sebuah pesan bahwa kalau ada yang berangkat umrah, hanya tiga pesan kita.